And this is the fulfillment of the royal law. Love your enemies. Love your enemies. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Oh, yes. Ole alofa le na ole atua. Ole alofa le na. Ele aini tua oi. Ele aini tua oi ole alofa ole. He loves you and me. Whatever your circumstances is, He will always love you. Ele aini tua oi ole alofa ole. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah.
I am the way, the truth, and the life. Mama Yesu wa oleala. Upumoni maleala. No one comes to the Father except through Him. Sile loloto. Sila yele loloto ole alofa ole atu. Ole alofa fa mangalo. Ole alofa fa mangalo. That's why He died on the cross. Because of you and you and me. Hallelujah. Etele ifa fitia lava I matou le atua. Etele ite ena fo I matou. Sa e alofa pe o lava I le oti. Na e o lava I lunga o le sa tero. Se ia fatino. Le alofa o lo atua. Le alofa o lo tama. Le alofa e le fatua oia. Sa ui ai oia I fa fita hauli. Sa ui ai oia e ui na tēna. E ui na whaalataina. E ui na lei tali tonu ina oia. Ai whawhitai lo mātuutu. Na e whaataunu uina pēr. Loa lofa. Na e whaataunu uina pēr. Le whina ngalo lau tama. Whawhitai tele lava lo mātuutu. Mātu sauni e talia. Le tino ma le tocho Yesu Kiriso. E mātou te manatua I pēr. E mātou te manatua I pēr e leto e ngalo. Le mea na e whaia I Kalevari. Mātou talia ma le loto whawhetai. Mātou talia ma le loto nuti momoia. Ma le loto e whawhetai atu I ate oe. Ona e tele I tu lafo ina I mātou. Tātou talia. Hallelujah. Avela I ora o whawhetai atu. Watu lo whawhetai lo atu. He did it for you. Nei o whaia mo oe. You are the focus of His love. O oe lava ma olo oanga I mai ai. Le alofa le alofa. Hallelujah. Amazing love, I know is true, and it's my joy to honor you. Amazing love, how can it be? How can it be? My King would die for me.
Whawe sau pati a te i o le lea piafi. Sauni mo le upu a le atua. Palatalata lo loto i a te ia. Wa le upu a le atua e whamautu i nai. Ma whamausali i nai le finangalo whasino le atua mo i tātou. Ana upu le foi fua mai. E whai lava le mea awina atu i ai. A wal finangalo leo le atua. Ia manuia oe, manuia I tātou uma. E ala I ana fuanga mamao. As we close, get him close to your heart tonight. Know that he is here with us. Because he is a good God. And I want to suma Yahweh. Beni le mai. Mole mai le upo le tua ele nei tuas. Te tala lo loto fatanga lo tangata. Hear you say that Speaks to you through the word. Hallelujah. you are my desire. You are my desire. No, yeah. No one else will do. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. 'Cause nothing else can take your place. Just to feel the warmth of your embrace. Help me find the way. Help me find a way. Bring me back to you. Bring me back to you. All I want. You're all I want. All I ever needed. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you I need. Help me know you I need. You're all I want. You're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you I need. Help me know you I need. You're all I want. You're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I ever need. You're all I want. You're all I want. Help me know you I need. Sing it one more time. You're all Hallelujah. I want. You're all I want. You're all I ever need. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you. Help me know you I need. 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 Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Father God. Yes, you're all we want. You're all we need. There is no one else. Only you, Lord Jesus. Ele lava se tasi mātou te mana o mia wana oe. Wana oe malia I o mātou loto. Wana oe inu ai lo mātou ngālala. Wana oe whawhanga ina lo mātou nau atu ia toa. Nia fiafi lo mātou watu. Ngalua pele mana o loa nganga pa ia. Ngalua ina o mātou loto mo mātou langona. Whatanga foi oe te ngalua ina I mātou. Talatu o mātou loto ia te oe o mātou langona lo wa o mai.
Whaau le ngalua o le mana o loa ngang pai. Whaau ngā le whaatau wa au lau au auna. Le whaai lolo fina ngalo le fiafiri nei. Whai alo fina ngalo ai tu lo lotu. O te wala au le upo le poto le upo le malama lama. Le nganga o whaalinga. Le sosoani e whaalau tele ma whai lolo fina ngalo le tua le fiafiri nei. O I lava se tasi e whaapenana ngā lala e fia inu. I whaapenana whaafeiloa I ala I le mana o loa ngang pai. O I fwoi se tasi e fau mai. I o I le mana o lau upu le fiafiri nei. Se tasi fwoi o whaalongolongo mai mo mai lunga. O penga te whailangi. O le te talo aua nei fwoi fua. I o I le mana o lau upu le tua. Ina ia whaapenana atina ina. Malangona le matautia ma le silisili ese o lau ufi. Le tu whaatasi o mātou lima ma mātou pati ma mātou whapeatu. Whaafetai tele le tua. We praise you, Father God. We bless your wonderful name, Jesus. In Jesus' name, you may be seated. Hallelujah. Oh yes, Father God. Ua whaafonga le tua nia fiafi. I lau soifua au auna e ala I lau tāpua inga. Lau whainga taulanga. Mo lau loto e sa atu I ante ia le nia fiafi. O ia o le tua e whaapena. Na tali I ante oe e tusa o lona una watu. Au nei ava noa. O te whaafitai ai o tātou mātua whaalenganga. Tātou tamā ma le tātou tina. Ua whaapena na awhea ai lo whaatau waa o te whaapena na tūla I e moli la fionga le tua. I o lau auna lava ia e whaatau waa o te whaamoemoe atu le nganga o le tua. E whaapena na whesoso ani mai nia fiafi. Amene. Ave leo saupati le tua nia fiafi. Hallelujah. Oh yes, Jesus. A whaio e fia talo mai loa au. Amene. Vi ia le tua. Tātou iai nei vai tau whapenana tātou wawa ai atu. I le anga le leima le lofo le tua I lo tau soifua ma so mātou wola. Amene. E le aiseisi e whaimina tūng whaasanga tau atu se I vanga nā le mana o le nganga pa ia. O ia le nā mai o le penga ma le malosi e whapenana tātou sava vali ai. Wa tātou iai vai tau whainga tā. O oe mau o le atali ma le awhawhine o le tua. O le tātou wau penga tātou te wha moi le mana o le nganga pa ia. Wai mai au le tātou taua e le wha le tino. Ai wha le nganga. Amene. E wha penana tātou tauai ma li o le pongsa ma li o le pauliuli. Ma le si o manga o lo tātou whengai nei. Amene. Mea le au ai o le tātou mata ala ma tātou wawa ai pēr I le tua. I lana taita inga ma lana whaasino manga I le taimi me le taimi. Ia au lava lo soifua ma lo wola wha le nganga. Ina I tātou sava vali pēr ma le tua I taimi mo le tātou sava linga. Amene. Io nia fiafi e maua se wha malosi. Mo I tātou e wha penana tōma tauina ai. Lau soifua wha le nganga e maise o lo tangata wha tau waa. Maua le tusi le momo kolonito lo mta upu momua. E fia whaitawina le whaiupu e sifulu se yo o le sifulu malevalu. Momo kolonito lo whaiupu momu le mta upu momua. A lona whaiupu e sifulu se yo o le whaiupu e sifulu malevalu. If you are here tonight, turn your Bible with me to the 1 Corinthians chapter 1, verse 10 to 18. That is the text for us tonight. Amen. Maua mai nā se wha malosi mo I tātou. E wha penana whe so ani le tātou fo launga o whai nei. A maua lau tusi whai mai amene. Ia la tātou whai tau whe lafo I ai. Le au soe, o te ai o iatu iante o tau le suafa o lo tātou alii o Yesu Keriso. Ina ia tasi la o tau upu o malava. Ina ne iai ni masenga iate o tau. A ia maupopo lava I le loto e tasi. Ma le manatu e tasi. O lona winga la ua taitoa tasi o tau ma whapeane. O au o lo sa Paulo. O au o lo sa Apollo. O au o lo sa Kefa. O au o lo sa Keriso. O te whaafetai atu I le atua o te lei papati soina so o tau. Na o kiri pō makaio.
Na o papa tisoina fo ile ainga o se te whana. A au te lei loa pe iai se tasi na o papa tisoina. Suma le valu, au wao le mata upu le sa tauru. O le valele ye o malaia. A o le mana o le atua ia te tātou o lo wha o leina. Amene tātou tue whai tau wha atasi le whai upa sifuma le fitu ma le sifuma le valu. A wae lei a wina mai au e ke riso e papa tiso. A ia fola atu le tala le lei. E le o le poto i upu ina nei whale au ngā ina le sa tauro o ke riso. A wao le mata upu i le sa tauro. O le valele ye o malaia. A o le mana o le atua ia te tātou o lo wha o leina. Amen. I may read it in English for the sake of non-Samoan speaking friends here tonight. Now I beseech you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that you all speak the same thing, and that there be no divisions among you, but that you be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment. For it hath been declared unto me of you, my brethren, by them which are of the house of Cholo, that there are contentions among you. Now this I say, that every one of you saith, I am of Paul, and I am of Apollos, and I am of Cephas, and I am of Christ. Is Christ divided? Was Paul crucified for you? Were you baptized in the name of Paul? I thank God that I baptized none of you, but Crispus and Caius, lest any should say that I had baptized mine own name. And I baptized also the household of Stephanus. Beside, I know not whether I baptized any other. For Christians sent me not to baptize. For Christ sent me not to baptize, but to preach the gospel, not with wisdom of words, lest cross of Christ should be made of none effect. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved, it is the power of God. Amen. Amele ave sau pati le tuol ni fiaf. Hallelujah. O lesa e fai tau ma e va ai la fionga o le tua. E leo se mata upu fo i fo. O se mata upu e masani o na lau na inga e lau fai ngā luenga. A lo tatia I se fe au o te mana e fia moli atu ia te oi le fiafire nei. Sa va I lava I le tua. Po le ase upu mo nia fiafi. A le upu ale mai e tau. The cross. The cross. The cross. I le nei vai tau ma le tato iai. Peo na tato whaalongolongo I lau auna le tua. O lo whaapenana whaamanatuina I nisi o e kale sia kersiano. Vai tau o whaatinga, ma vai tau o tinga o lo tato wali whaolo Yesu Keriso. Amen. Au te manatu ai e whaapenana tato wo I le mea lo, ngalua mai ai le nganga pa ia. Sei toso tato po fele mele mana o le atua tato te loa. Amen. Ai la fiafiri nei wa e whai tau whai mai. Wa ai oi mai le apostolo. I tai o le kalesia. Ia maupopo. Amen. Whai mai ia tasi le loto. Tasi le manatu. Ia tasi le lato upu malava. Lono winga I leise tai ese esana upu mai leise tai. E te tau na onga tusa o lato manatu ma lato upu. Amen. Ina ia awana I tutupu ni masainga I tutonu o le kalesia. Awa aisea. Wa o le tala ia Paulo. Wa o le tala inga la usa kele oi. Whai mai. Ua whe vai hai tai o le kalesia. Wa tau mai wa ia imisa I tutonu o le ngā ruenga le atua. Wa manatu isi. O la tau o lo sa Paulo. Whai mai isi. O ma tau o lo sa Apollo. A le tala isi o li whai mai o ma tau o lo sa Kefa. A le manatu o nista ngata whai mai o la tau o sa Keriso. Upo la apostolo ea, wa vai ina e Keriso. Amen. Ai se au o manatu ai wha peta ngata. Whai mai le wha malosi la apostolo I le kalesia. Ei, na wha sa taro ina e Paulo mo outou. Amen.
Ngā papa kiso inga Paulo mo o kou. Amene. Aleluia. O ile na o mai whai upas fu mal fitu mal su mal valu. Nana whai loa mai e Paulo lona wha nau ta inga. Ia wha malosi au le kalesia. Ma whai loi le kalesia. Le mela ilona loto. Amene. E tusa mal fina ngalo le atua. Whai mai lona tala. Au waele au wina mai au e keriso. E papatiso. A ia fola atu le tala lei. E leo le poto yupu. Ina ne I wha le au ngā ina le sa tauro keriso. Amene. Whai mai la tala la apostolo. O te lei sau e papatiso au tau. No o sau e fola atu le tala le lei. E le ono ni upu mani maa leo upu o tangata po le poto o tangata. Ina ne I mai mau le mana o le sa tauro keriso. Ina ne I wha le au ngā ina le mana o le sa tauro keriso. Amene. E kalesia o amai tātou ni awhiawhi. Amene. Whai mai le whai upas fu male walu. A wā le mata upu le sa tauro. O le valea le ia o malaia. A o le mana o le atua. Ia tei tātou o loo whao le ina. Amene. Avelo sau pati le atua. Amene. O oe le ua whao le ina. O lo iai tātou le mana o le atua. E ala le sa tauro keriso. Amen. Amen. Ke vai aku pinga ke pupula mai ke le kali kongu ngai upu. E le ko kongu la fionga le tua. O tangata o faolaina. Wai faolaina. Fai le sika wai faolaina e li pole me ngalo ngofo mai ya. Fa peolaina pole faolaina sa ole me. Se kali kongu le upu le tua. Ole me na tu oi la apostolo. Ina ia ta afi manato tangata fai mai. O sa Paulo, o sa Apolo, o sa Kefa, o sa Keriso. Hey! O sau e ka uaku le kala le leia ke au kou. Inga ngai whale anga inga le sa tauro Keriso. Le vai taule nā le ua tātou iai le taimine nei. E toi fia moli atu le ka le sia. Ina ia e toi vavai o le ale mena tupu le sa tauro. Amene. Le fai mai ai o le mata upu le sa tauro. O le valea le ia o malaia. Ke lo e malaia ar kanga ke le maua le mana o le sa tauro Keriso. E le kali kongu le sa tauro Keriso. Those people, they never believe in the cross of Jesus, they still perish. But those who were born again, you can see the power of God through the cross of Jesus Christ. Ave sau pati le tua ni fiaf. Hallelujah. Ole aunga la po le autu. O se vai inga ni fiaf. E tu se malefisoso ani o le nganga po ia. The cross of Jesus Christ. Ole sa tauro Keriso. Amene. O tātou masani, ma tātou loa, a tāu loa le sa tauro. O tātou mawhau le la au na tau a Yesu. O tātou mawhau le la au na wha sa tauro a Yesu. O tātou manatu le taimi na amusia ai. Na sasa, ma toso wha tātā e fita. Le li o Yesu au ia moina, le mamafa o le sa tauro. O le sa tauro lea ua vea, o se whai longa wa aia o ni fale, e tau mai ai o se fale tā pua i le fale le nei. E te iloa, e te masani, e te sau mai sa moa, e ke ilonga o fia fal sa ku e ko lusa i luma. Amene. Wa ilonga o fia ai fo inisi o taltonunga, o le taltonunga kersiano, aisa, alala te tau a vea le whai ilonga o ko lusa. Amene. Tato iai te tono New Zealand, sau fo i Samoa, e il me tau o le Red Cross, o le koluse mumu, tangata e ofo ina atu ngā luenga fesosoani, e anga lelei e wha o atu le fesosoani mumua, ino foanga ma tangata, o lo o matua mana o miai. Ai tu sai ma le fesosoani e le nganga po ia, o te mana e fia wha i lo ia te oe, le sa tauro Keriso. The cross of Jesus has 4 dimensions. Amen. Lautele, the breath
or the width. O lona umi, the length. Mawalunga, or height. O le loloto, po le mawalalo, the depth. Ai va ai le sa tauro, o le la aue tu sao, ma le la aue whalava. Amene. O ina e te vava ai le iai. O lo whaalia manino mai ai. O le sa tauro, o le ata leo, o le alofa sili sili ese o le atua. Mo i tātou o tangata o whaolaina. Ma so e se tangata o lo pala i le angasala. E le ma wha matala talaina, ma e le ma su e ina. Le ma tau tia o le alofa leo le atua. O lo a fei mai ai. Po lo wha matala mai ai le sa tauro lea. Amene. E masani ma o masani le pese e voi lea. Le alofa o le atua. E o fongia. Le alofa o le atua. E o fongia. Le alofa o le atua. E o fongia. Le facilis. Femeia. E mawalunga o te lea e ina. E la o te le o poina. E mawalalo o te le mauluina. Le lofa sili sili le moa. O ina le whaatatia mai le atol koluse. Amene. E whai mai Paulo le tusia Roma. A wawa o mauti noa. E le mawhai e le oti po le ola. Po angelu po oli. Po e malolosi po mea nei ona po. Po mea atali. Po le mawalunga. Po le loloto. Po se tasi mea na whaia. E le mawhai e ia mea. Ona whaatea ese ni na mai tātou. I le alofa le atua o loo ia ke riso Yesu. A e va ai le iai. O loo whaatatia mai ai ina le alofa leo le atua. O le alofa e lautele. O le alofa e umi. O le alofa e mawalunga. O le alofa e loloto. Amene. Hallelujah. Ilunga. Ile lautele o le alofa o le atua. In the cross of Christ, that includes everybody. The width of the cross, it includes you and me and everyone, every living things and every human beings on this earth. Amen. It tells us God's love extends to every part of this world. Wa tau mai ai tātou, e o atu le alofa o le atua, I so se tulu inga o le lalolangi. So se tangata anu o lo ola ma soifua, I le soifuanga le nei, o lo o iai le lautele, o le alofa leo o le atua. Peke pae, peke meauli, I'm not racist, okay? Just look at vaku example. Pete ena, po le altua inga landu. Or whatever nationality you're from, the width or the breadth of the love of God is more than enough to reach out, to capture and to catch you. Amen. Whatever religion, pole ala kwa inga kapua inga, eke kapua yai, o ke kawaku ya ke oi, e o yai le laukele o le alofa o le tua. Amen. Le alofa le nao le tua. Fai mai ai e sulunga le sa tauro. O te alofa ya te autou. Jesus said on the cross, I love you. Amen. Amen. Fai mai o le umi o lona sa tauro. The length of the cross. E le mawhai o na fuatia. Amen. E mai lesi tulu inga le lalolangi, I lesi tulu inga le lalolangi. From eternity to eternity, from everlasting to everlasting. No one can measure the length of his love. Ele ai ma se tasi na mawhai o na ia fuatia le sa tauro leo keris. Amene. Na whau e na ole vaa, na mawhai na fuatia. Fase lau limas fulu, futu lona umi.
Amene. Fausia Solomona le malu. Na mawhai na fuatia e ono se fulu kupita. Amene. E mawhai fo ina e alu oe. E whaisa oe ka mai fale. E mawhai anga e kango fua. Ai au ke kau ia ke oe. Le umi o le lofo le atua. E le aiseisi e mawhai o na ia fuatia. Le umi le le lofo le atua. Na o ailo na itu lea. Na ia ile pangotana ia mana ia ina mawhao la ina. Ai whana o le tangata. Na te amu. Ile tala le leia Yesu Keriso. Wai malama le tala. Na whao la ina le pangotana. Na whao mawulalo lona lote whai mai. Mana tua mai au pia e o ilo malo. He was saved. He was a murderer. By that time when he asked, by faith, he received it. And he saw Jesus at the paradise. Al pangotana amu. You know the story. O le lui tau fo ile ia te oe le te mata mai. E le mawhai o na e fuatia le umi o le lofo le atua. Po whele me ke alu iai, po whe ke malanga iai, o lai iai oi le lofo le tua. A le tau mal whamanatu ia te oi. You need to come to Jesus. You need to accept the cross of Jesus. He died on the Calvary for all of us. Not just us, born again Christian. All human beings. Amen. Amen. Hallelujah. Yes, Jesus. Mena fai mai ai. Upo Paulo le kalesia i Efeso. May you experience the love of Christ. Though it is too great to understand fully, then you will be made complete with all the fullness of life and power that comes from God. That is from the New Living Translation. Efe mel fa Samoa. Ia I lofo ile lofo Keriso. Ua sili ese le mai lo. Ia fa tumuina o tau le tumu malava o le atua. Amene. Le lofo leo le atua e le masu e ina. E le aise tasi na te fuatia ina. Amene. E ka le si o le fa manatu ia te oe. Ia e manatua le sa tauro leo Keriso. Olona maualunga, the height of the cross. It extends to heaven, to the throne of God. Fe mai o atu, ile no fo ali o le atua. Amen. Le maualunga leo le sa tauro Keriso. You can only see the cross that about this height, and this length, and this depth. Spiritually, o le sa tauro lea, e ave o ile langi ma le ola e whaavava. O le tala ma le mana o le sa tauro Keriso na whaola ina i oe. E ke wa ai ele no whaali o le atua. So se tangata o lo ola mo lo soifua, you have the opportunity to see the throne of God when you accept the cross of Jesus. Amen. Hallelujah. I say, le sa tauro leo Keriso. E au mai lava tangata I le meo loo. Ia le mamalu le atua e o lava I le ola e whaavavau. Pe ata lia e tangata lona sa taurule. Amen. You know there is heaven. Are you looking forward to go to heaven? Are you looking forward to go to heaven? And that is the extent of this cross. Where you can walk on the golden streets. Woo! Woo! Amen. You can imagine on that day, when you reach heaven, I don't think you can sit like that. You're just staring like, you're making me scared. Come on, man. Hallelujah. If I am you, I should stand up. Woo, woo, woo. Ole mamau le nai ave oi le maualunga sa tauro Keriso. Amen. And I believe when you go there, you will see what sort of house you're looking to see there. Are you looking at a shack? Or are you looking at just a house with walls with no roof? Or are you looking at a mansions? Woo! Hey, this is real. Amen. Menga le fai mai muli anga le fiafi. Fa maongi fai kaulanga.
Au langa ngā lai whau e lo whale. Amen e. Au ki ngai o kwa pe soli. A le le so whale. A wha pe ke laku ngā o wole lingi apa. Ia ngai roa le melenga e la fo. Exactly. Amen. Whanongo longo ko malo yang ki cho. Moli mau ko malo nga. Nga whaise kasi o nga assistant pastor. Mai nga vai king ko malo le ilang assistant pastor. Kala yang ki cho le kaimio le ministry. Amakanga mai. Woki le ko oluar ke. Whatkua le whaife au le. Malu whatkua le lang. Muli ange. Pol me o lima veas pol lima singa. Kalung malanga le. Whatkua. Ai ma liu lol whaife au. Whai kau al kuspa i al whaife au all of a sudden heart attack. Oki al kaimi ngā. A whaku i mai if tiki lea for mai woki. A whai metka maa loa lea ka kia. A whai aku le lang. Sole, ai ko ulu mai wheku e ko. E o mai wheku, o angelu mea. All of a sudden, ave nga ia. Ave leo ia, ave le lang. Whai mai ke loa oi. O le highway ni mea le lang. Whai metka maa loa, e kasi le aso ngā lua le lang. O le highway le mea le loa kako, o le mea ngā lua lau kamale. It's a highway. Ke lopo la sao o le alu lunga langi peo. O le alu le mafafau le lunga motorway. Amen. Ave merka malonga ave ye le lang. Laku le ave mai kala Yesu. E se meke mga oi. Merka malo. Ki fi fa ipo fe mele lo ko. Amen. A ke u ave lo fa maka. E ka velo ko le mola ka mo fa peo lo manga o lo la fi lo fe merka la fin. Le ai ene penka fa ka lo po ere ko lo lunga ngai. Amen. Koe ave lo fa mai usau apela amo koe vakunga ia. Mai fa maka ai le mele mo fale o ka ai le bole lang. Malakunga. So le nga o wola longa fale. Mai kala lo ka mai Yesu. Sa no le ngi Apollo fale. Ni Yesu afela le koe alu la lo koe fa mele me fa Apollo fale. Amen. E mo ile mea. Le popula la ka mo polso. Paluri pere kamaongi fai ka ko mei fai. Amen. Kamaongi ai fi ngofo se falle le lang. Ko anga pela fola fo lu suseng. Amen. E lo ngi me ka wanga wai o me mo ya me ya. Masangi ka ko fa longo longo mo mau ka nga ave le lang. Fa fe nga e fa ka mala i me ya. Amen. Afa pele umila la sa tau ave yo le lang. Eh, kapenga ngai. Amen. Awo ki fa kali fa pese yo la la me ka fa le langi lo le langi. E ke ngofo ile fa le lengi fa. Ha? E fa pe yo ka me ki yo fa sa le la vala ko i. Eh. O ye ke fa vale vale ma kala. Amen. Hallelujah. E moni la val talan la. Mai moni foi o le tono la fionga le tu. O le mamao le nā, o le maualunga le nā, ave ei oe le atua. Le ata o le sātauru. Amene. Ma le vaenga lo na whaafe mai. O le lo loto. Death of the cross. Po le maualalo. O le sātauru o Kirisa. Amen. Te loe. O le ale maualalo le lua e ke pa uyai. O le ale maku ia le angasala e ke whaia. Po le afo i se mea maku ianga e whaia. O lau tala i ante oe. E o iai le mana o le sātauru o Keriso. E ma whaia le alofo le atua. O na toe au mai oe. Amene. A whapefo i ngā ke whaafonga mai oe le mata mai. If you were a mother, and if you are a mother, no matter what you did, I'm telling you right now, the death of the cross of Jesus Christ can raise you up. Amen. Aua nei fa se ina oe le tia Apollo. Wa vatu ma faufonga le sao fai mai. I'm no longer worthy before God. Hey, wake up. You have a room in the cross of Jesus. Olo yela wa vanoi le sātauro Keriso. Po le ale matu ia lau anga sala. O le ale le anga lau mena fai. Po wakuli mai oi le kongu anga lau fai mea valea. There is a room at the cross of Jesus. Olo iai lau wa vanoi le sātauro Keriso. O le mea le nā lena nau ai Paulo ia Korinito.
Ne I wha lea o ngā ina le mana o le sa tauro lea. Amene. O le avea I fo le nā mo I tātou. E ka le sia le atua o le wha malosi au e atoe. A wha pea le mana le iai la tau e wa wha olaina. E leo toi lava se mo se wha tamala. Amene. Wha kamala vao po le aku inga wha kamala o le wha kamala o le wha kamala. There's no more room for fatamalas. Amen. Tell fatamalas, you are no longer belong in this place. I have the confidence to walk and to work for Jesus. Carrying the cross every day of my life. Looking at the cross of Jesus, of what he did for me. Where he shed his blood. The sacrifice that no one else can do. Only him that who is worthy to die for you and for me. Amen. Amen. Amele ave saupati le tu. Hallelujah. Hallelujah. Ia ngā ua ke popole ai, pole at ko inga o langanga ke ola ai. Kuli o ku ainga. E ngofongofo la wala. A whapea ke makamaka lo ke fongi mai mo mai ngia fiafi. Sa kaulolo Yesu e vea oi le mawalunga lea. Koe a vea oi, ma koe a mai oi le mawalalo ai ke iai. Ia e talitonu iai e mawhaia e lea tua o na whaia. E ala i le mana o le sa tauro keriso. Amene. Hallelujah. Al whanua noanga. O atu tala inga Paulo ya Filipi. Fe mai u whaile sa tauro keriso ma Fili. Amene. O ke ofo. Ke ofo le mawhainga whai o le sa tauro ma Fili. Amene. Fe mai a walo sa vanvali isi e to tele. No whai atu so oai atu au tau. O te toi whai atu nei whai I maletangi. Wa lato whai mai lato. Wa lato whai mo lato Fili le sa tauro keriso. Fe mai o le malaia o lo lato I unga lea. O le manava o lo lato watua lea. O le mea lea lato te vivi ai. O le mea e maasia si ai lea. E loto I lato. I mea le lalulangi. Amene. E ka le sia ea. O hame kako. O whaile sa kaulo keriso mau Fili. Amene. E pula mai eleve me saukalo. O whaile sa kaulo keriso mo tatou Fili. A whapea o lau o whaile mana. Le sa tauro mau le mana o le atua ia I tatou. Whawhewhen koe whaile sa tauro ma Fili aki oi. Amene. Whe mai o la kou ia o le mangawa le akua. O le aia. A whea koe angapongi umi. O lo mangawa ele seki pea le ai. Si whai ia oe whau la lai. Le ia o ke lo a kiu singa o kou. No. A lo ke kau o kia oe le mafu. O le mea le kau muri ak. O le mea ngā lenga whaile sa kaulo le mawhili. O le loa o le mawhainga angapongi. Me langa o lo mai o le mai ku mau e angapongi fo ie. Ke ofo ia oe. Hallelujah. Whai mai a. O le malaia o lo lato I unga lea. O le manava o lo lato watua lea. O le mea lea lato ti vivi ai. O le mea e maasia sia I loto I lato I mea lea. E le loko I mea le langi o mea le lalo langi. Amen. O tatou lava I le te tauna whai tatou ma. Le sa tauro ke riso mo tatou Fili. Amen. A tau ni tangata e sili o na fia le sa tauro hoi. Hoi vai. Lea ma se si ilo o lima anga ko. Ia. O le mai mo mai le nganga po ia ia. O e nganga ke aka mai. E le te tauna whai le sa tauro ke riso mo Fili. Afa peo lau I loa I. Peo na tusi Paulo ia Korinita. O le mana leo le atua ia tātou leu whaolaina. Se ko anga nga pongi. Ua ngalo I ngai whiwhi au mai koa I ngalua. Makakako fong kalo. O le Fili mua lea o le kaka keu siang. O le mulmul kakalo. Ma le anga pongi. E sa olau kalo e. E ke kau wha sufi e anga pongi. E ke kau wha sufi e kakalo. A kakalo fo I pi le ilo kakalo.
whenga e le loka kalo. Le mana leo le atua le ua ui mai le sa tauro keriso. Ai alanga e le iloa. O whai le mangava mau wakua. Amene. A e manga o ke fia iloa se mea whalenga. Se ka ngai whakoi lalo le mangava. Ele se lose weight. Amene. O lau kango e kuwa ilunga o le whakawhai kaulanga. Ai sei kali mai le atua ilo manga onga. Amene. Ya ke sau wai e whai aku au kala e. Pi e pasi pasi. Ele se au kamangan mako sa kupsamo. O sa samo la whakoi. Alaku lunga e whaisan. Ya avelo sau pasi e vi ai le atua. E sasi kala. Wai ula ula ama sau de loko. Amen. Ya avelo sau pasi pola pati. Amen. Que mau ye fia mai o ngi ave fa mama fa ya o le upo le atua le ka ulongo aku. Amen. O le fa mangaku. Amen. I'm just reminding the word of God for all of us, even me. Amen. E ka le sia le atua. O le sa tauro le o keriso. Na ngau sia ile amo. Na si tia ile venga. Fa pupula na yo tatou mata fa le nganga. Si o tatou va i atu i le faula inga o melele. Wa sili ese mo e alo lofa i le atua. Pe mai o i e fusi ai malo. E o i lalo i le loko maua lalo. Amene. Po fea lava e ave ai ka inga le makangi. Se o i lalo e maua i malo. E halanga e halu fa pe ngau e lo le mana o le sa tauro keriso. Amene. Ile angi ai. Lo fofonga mai fa pe mai o a uale ngai. Amene. A fa pe nga ke kaukala fa pe nga. E lo la ngonga o le mana o le sa tauro keriso. Amene. Ia tatou lo ina fa ai tatou. O ina fa pe nana lo fangi ai tatou. We were nobody. But we are somebody now. Why? Because of the cross of Jesus. Mea lana whaia le atua mo i tātou. Ka kou au ka ngaka au anga vale. Se ka kou ke le ilosa mea. Ai anga ka kou leo mai le sa tauro ke riso. Wa ema whai ngai whaalongo longo mai au. O le sa tauro leo ke riso. Amene. Mo uloa whai au ia wha maulalo mo wha mamalo ua langa. Amene. Mai lava le taimi na utalia ai Yesu. Ele I koe iai se whawhinge ese nga koe ui mai lo ua langa. Amene. Ngā whawhinge a lenga mai ele kua ia. Moli maule ngang pa ia lau kala. Ai sea. Ngo au loa le mana o le sa tauro le keriso. Lo au loa o I o le matau I lava o le atua. I lava I le atua. E whape nganga wha ako o koe inga I lo wola whapa ia inga. Amene. O ni fa ta e lunga lo soifua fa le nganga. Se o ka inga fu lo soifua me iska haka. Amene. Ma ai oi le atua po le ale vala au le atua ya te oi. Amene. O sala lau lunga o penga ka fa ilangi. Nisi o aka nga fai e ka ngaka. E fa pe nganga amu ai. Ia Yesu Keriso. Amene. Le festival le nga fai oi presio i. Fe mai e kalu mai ko viki ele ko fai el festival nga. Ele nga fai kalu ai. They mocking Jesus. The way they do is a carnival or something like that. Festival. It's all evil. Amen. Kumu ye kaka. Amen. O te fai atu ia te oi. O leo fua ia te tono New Zealand. Nei nisi o tala inga. Lau tamo fai ho atu I Samoa. A ele I lole mana o le sa tauro Keriso. E fai ngō fie foi. O ngā se selo mafau fau I meanga. Amene. Me le a e loa le maua lunga na ho iai. Keriso le sa tauro. Le maua lalo na ho iai. Le lau tele. Ma le maua lunga. Ma le mamau. O le sila le atua iai tātou. I le kakau ai a te tātou na toi whaase se ina. Ini sisi lava tala inga e hui mai. Amene. Pe e whaafolinga mai e sao. Ai ese le mele sau ai kua. Amene. Mena ese le tāua ai. Ia I tātou o le ekalesia le atua. O e ua whaola ina.
Wa taua ile mana o le atua. Ona le whaase sengo fie. Ini mea ngai mai. Amene. Avele sau pati le atua ni fiaf. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Wa umale upo le atua. Amene. Tulai mai. Papenana tu atu lo loto ya te ia. Ame chele fafta ya ile tu ile upuna ifalo ngulungu. Ko ile mewo papenana ngalu to ile nganga pa yo le tu. Fafta ile tu. Fafta ile tu ile manol sa tauro keriso. Faftai lona iloa ma lona silafia ma mau mai o i tātou. Faftai le maualunga, le lautele, le loto. Le umi o lona alofa ia i tātou. Wa mawhai ai o na taua i tātou wana whanau. Tātou vai ai le matau tia ma le silisili ase. Le matango fie. Ma le ofo ngio me na whaia e le atu. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Si yo wa ile atua. Tala noa o ile nganga o le atua ni fiaf. Hallelujah. A usule au le pese. Pai sau tala ile nganga pa ia. Pai sau tala ile atua. Ya la upu ne fa fo ia. Hallelujah. And follow Jesus. Take up your cross every day. Don't be ashamed to say that you know Him. Count the cost, take up your cross and follow Him. We whanau longa leo po le tua le ne fiaf. O le aia se vaenga o le soifua ma le ola. E le ia whea le vea ia le tua. O atu foi lo loto le nei tuas. O po Paulo. A ese meu te mita. O nao le sa tau o lavo keriso. Awa iele tangata e whate waa le awala na taumia le tua. Ala awala ma walalo le na uiailu tātori whaola. Ina ia manu malo ina le loto tangata. Ma whafo i le tua. Na whaia o ia ilo na whatusa. Nea fiafi. Ai mafo watu ia te ia. Mo ini pe au fonga. O ta pena le li le whaolotanga ia la le sātau. Sātau ro lea na mai ana ta pena i le tātou whaolotanga. Lo tātou sau i malo ma le ala i langi lea o ta pena keriso Yesu. O ise tasi le nei whale po le nei malu. Nau lo loto ina yelo mafutanga le ma le li o Yesu keriso. Fapeatu e ate oi. Na lo talia la voleri io Yesu Keriso lo loto. Aveo ia mo faola. No mo ole ole avanoa. Awa o fa mangaloina oi ma o ala le toto Keriso Yesu. Fape se sil nei fale pol nei malu. No lo loto ina ia fu na tu lo ola ia te ia. A mo ine uma le se mete au tilo i fu oi le si. Ba ona mea o ise isi. Si ifo le olo wa au le me oi ai. Pa we nau na ia tu ina tu lo ola te lo mafota. Ma le li Yesu Keriso. E ala le tali e ina o le whaolotanga. E ala le totole o le whaolotanga mo tato. A si ifo lo au yes it does. Does anybody like to receive Jesus Christ? Hallelujah. Now I believe that everyone is being born again. Hallelujah. Yeah. Tu fatasi o ave sa pati a te ia le ne fiaf.
Te whawhawina lo mawhtanga ma le atua. Peo nei whalonglongo i le tāua le upo le atua ma le sa tauru ke risu. Whapeo e nau ina ia whapea. Toe whaleleia lo mawhtanga ma le lio e keriso Yesu. Nā mo ini la mo overfonga si I follow out. Yes, we can see some hands. Be honest with him. Olo iai o ia le mene. Nau ina ia whapea na toe whalatalata lo mawhtanga ma ia. E te iloa le lo mawhtanga wale o toe tutusa. Si I follow out. Au mo ini o fonga. Whateitei upo le nei talo. Lele ia lo watua. O wala watu ia te oe. Nauna watu lo tangata. O whalongo whaila upu. Angalelei mai ia tea. Ave esem whale o ngaina manatu lesa. Au wawa ia tu ia te oe le li o le ola. O te tonu lau whaalatanga. A te mana o te whaafowina le tā mawhtanga. E ala le sa tauro oe ke risu. O te whaafitai. I le tāpena ino le nei whaalatanga. E amata atu nei. Se I o le whaavavau. O e whaia I moa. Whaafitai Yesu. Te tu whatasi leo au ave sau pati tele lava ia te ia. Ai pesi atu ia te ia whaumaina le Sauniga. Take up your cross and follow Jesus. Take up your cross every day. Don't be ashamed to say that you know Him. Count the cost. Take up your cross and follow Him. Count the cost. Take up your cross and follow Him. Whatasi o au ave sau pati a te ia le nei a fiafi. O le mātou te talo le mātou tau tinonga le mo oe lo mātou watua. Angale lei mai oe le nei a fiafi. Whamanuia lau o ona lo mātou le ia voi. Angale lei lo mātou li whaatu mawina le whaonga lo mātou watua. Poto mo le whaalinga e fola ai ma oina ai lau a fionga. O alo fina ngalo le mo I mātou. Angale lei tue fo iato lau whanau le nei tuasu. O isa le ala lo mātou li ala mātou te talo. E malama maltia le mātou ola ia te oe. Mo mole soi fua ma le ola ia inga le nei vai aso I whanau ia o onga lo mātou matai. Mātou te talo ia te oe. Ia ielo wa ao I lunga ia I nā tau le mātou te talo. Whamalolonga whaleo ngā ina lo mātou li ia ngā lue ngā tino lo mātou te talo lo mātou li ia ia maua le mātou le mātou si whanenganga mai ia te oe. Alvi inga ia foilava ia te oe lo mātou utua le lei. O e na ngā lulue le nei aso whamanuia o e mai le tai au se I o mai le nei taimi whamanuia la ua whiu. Whawhitai atu lo mātou ia I la tau o e te whamanuia ia I la tau. Me umo o la tau whai ono lo swafu ia whamanuia o lo mātou matai. O le mātou te talo o le vi inga ia tuma o tu lava ia te oe. Nei se ia o le whamau lava. Ala langa whatasi whanau pele le tua le nei tuasa. Amen. Si maulunga mai lo au tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time, 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Ya, baba I whalunga o kako peito lo ye tātou wholwholanga. Te whamana tuatu tātou maftanga tina. I le afiafi o le stofi, fitu le afiafi. Whale tua, le whaleile. O whale tua whaife au, whale tua to ina. Ya te akono te maitai, ya whale tua o sengo te akono. Whamanuia le tua ya te oe. May God bless you all in the name of Jesus. Jesu na suela Calvary, Gali bagalari besarona.